sur le pont vieux. Le vaillant maître orfèvre, à l'œuvre, dès matine, faisait de ses pinceaux d'où s'égouttait l'émail, sur la peigne yellée ou sur l'or du fermail, épanouir la fleur des devises latines. Sur le pont, au son clair des cloches argentines, la cape coudoyait le froc et le camail, et le soleil, montant en un ciel de vitrail, mettait un nimbe au front des belles Florentines. Éperons aux rêves ardents qui les savaient charmer, les apprentis, pensifs, oubliaient de fermer les mains des fiancées aux chatons de la bague, tandis que d'un burin trempé comme un stylet, le jeune Cellini, sans rien voir, ciselait le combat des titans aux pommeaux d'une dague.